بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ТӀаьхьарчу хенахь цхьа мода яьлла-кх вайн къоман юкъахь. Хьа а бохий, цхьацца керста нах шаьш бусалба дин тӀеэцна бохуш хӀума леладеш. Бусалба дин тӀеэцна стагах, бусалба стаг хилча вайна хазахетара иза, хазахета дезаш дара, цунах самукъадала дезаш дара вай. Делахь кхаьргахь а, хӀара цхьаболчу нахехь а гуш дац иза цхьанне кепара бусалба дине баьхкина аьлла долуш долу хӀума. Ткъа и ца хилча, ойла йо-кх ахь, хӀокху наха лелош дерг хӀун Ӏалашо йолуш лелош ду теша иза олий. Жуьгташа леллайниг дуй те кхара лелош дерг? АллахӀ Дала Къуръан чохь: «وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون». Оцу жуьгтий, оцу ахӀлул китаб болчу цхьана тобано аьллера хьуна боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала, ийман диллина болу нахана, шайх болчаьрга аьлла цара, шайх болчаьрга, оцу ийман диллина болчу нахана тӀедоссийна долу цу Къуръанаца де юьххьехь ийман дилла, юха сарахь керстанал дийр ду аша цуьнца. И хӀунда деш хилла цара? «لعلهم يرجعون». И бусалба нах шайн динах юхабовла мега-кх аьлла. ХӀунда аьлча тахана вай царна бусалба динехь хилла, ийман чу а баьхкина, бусалба дин тӀеэцна, юха кхана дин чуьра арабуьйлуш хилча цхьа гӀийла ийман долу стагана хетталло-кх, делахь кхара лелош дерг хӀун ду теша? Вай дин цхьа нийса дац теша аьлла шеко хилийта. Цхьа иштта Ӏалашо юй те хӀокху нехан ерг олий дагадогӀу и аят гича. Ислам дин муха ду шуна аьлча, ислам дин довза а девзина, АллахӀ субхьанаху ва таӀала вовза а вевзина, дине веана волуш волу стаг, и динах араволуш вац дукха хьолахь. Иза оцу ХӀиракъла бохуш Рим паччахь хилла-кх, Абу Суфьян, цо дӀа а кхайкхина, пайхамарах лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам, хеттарш дечу хенахь, оцу хеттарш юкъахь цо дина долу хаттар ду-кх иза. И Абу Суфьян керста а волуш хилла хан ю хьуна иза. Шена цхьа хӀума эр ца хилча, аьшпаш битина ша аьлла хӀума хир ца хилча, харцдерг дуьйцур ма дара ша. Харцдерг ца дуьйцуш, бакъдерг дийцина-кх цо ша керста волушехь. Оцу ХӀиракълас хаьттина-кх цуьнга иштта и хеттарш дечу хенахь. Оцу дине бахана болу нах, оцу ислам дин чу баьхкина болу нах, и дин деза а ца дезий, арабовлуш, юхабуьйлуш хуьлу уьш аьлча, ца хуьлу аьлла-кх цо. Иштта ду хӀара ислам дин. Ислам дине веана волуш волу стаг, иза ислам динехь чӀагӀлуш, кхидерг долуш дӀахӀутту. ХӀара нах, я оцу жуьгташа леллайна долуш долу, вай къам тӀехь болх беш, вай нах цхьа динах, цу кепара цхьа хӀума дан, эвхьазбаха, динах галбаха леладеш хӀума ду кхара, бусалба бу олий, цкъа дине богӀий, хӀунда аьлча бусалба стагана хаза ма хета, стаг бусалба дине веана олий. Цул тӀаьхьа шайн луъ-луъург леладеш шайн. ТӀаккха цхьаъ и ду. ШолгӀа, хӀокхара дерг ойла йо ахь, хӀокхара лелош дерг, я блогерш ма буй уьш, оха лакхахь верг а ву, хӀара хӀинца цхьа ийман диллина аьлла, деношкахь чукхоьссина хӀара цхьа, хӀара а ву хӀорш. Блогерш бу, хаза нехан санна боьха блогерш бу. Боьха мел дерг лела а деш, боьха мел долу кинош чохь массо а меттехула лела а лелий, бусалба дин тӀеэцна олий, я и бусалба нехан аудитори, бусалба нах хаьа хӀорш хӀинца, хьенехо, минехо цхьа бевзаш нах бу хӀорш нахана юкъахь, цо дин тӀеэцна олий, бусалба нах тӀехь хьовса ма хьовсий, тӀебазло уьш хӀокхарна, тӀе а базлой, и цул тӀаьхьа цхьа хан ма яьллехь хӀорш динехь цкъа а хилла а, я кхара и дин тӀеэцна хилла а дуй те аьлла хӀума ду. И церах цхьа масала, и цхьа кинош чохь снимать деш волу, хӀокхахь хӀара сетташ волу, хӀара Сергей Романович ву и. СубхьаналлахӀ, цуьнан ахь ойла йича, ма доккха хӀума ду иза. СаӀуде вахана, пхи-ялх шо хьалха, Ӏилма Ӏамадан. Цигахь дӀатарвелла. Цигахьа дӀавелира иза, шега деша ца ло цигахь, аьлла, шех студент хир вац аьлла. АллахӀа ца делла цунна иза. АллахӀа цунна ца делла, тахана цуьнан хьолехь хьовсийша. Тахана окхунна зуда а ю боху, дӀахьулъелла йолуш хилла иза. ХӀокхунна зуда дӀа а ястаелла, шаьш кхиболу нах санна дӀалелаш бу-кх уьш, кхиболу шайн керста нах санна дӀалелаш бу уьш. ТӀаккха кхин масане бу уьш, доза ЧГТРК болх беш ю бохуш, и цхьа а я цкъа хьиджаб тӀе юхуш, юха и вахьа йоккхуш, юха и доза цхьа, милера и цхьа Юля, цхьа хьуьнах динарг ша бусалба дин тӀеэцна аьлла, и цхьа нохчийн кӀант Юсуп бохуш, и айвина лелаш хилла йолу. ХӀорш боьха хӀуманаш ю. ХӀорш цхьа дине веана волуш волу стаг иштта хуьлуш вац. ТӀаккха кхин хӀу, кхин цхьа агӀо ю вай къомах болу цхьаболчу наха лелош. До Россехула дӀа а боьлхий, оцу мечашканаш царний, цаьрца царний цхьацца шайн юкъаметтигаш туьсий, шайн цхьа связаш еттий, цаьрца хьарам долу хӀуманаш лела а до юха, и яло ойла яьлча, цӀахь болчара соьга яуьйтур яц, хьо керста ю, хьо яло йиш яц, иштта дине ян еза хьо олий, цхьана хӀара санна цхьа моллана тӀе а юьгий, цуьнга и шахӀадат а даладойтий, шена зуда ян гӀерташ хӀуманаш леладеш. А иза оцу дов ма даьллехьа, и шахӀадат цо далийна ша хӀунда далийна хууш ма яц иза, хӀунда аьлча цуьнга и дала дайтинарг вац ша, цуьнга и хӀунда дала дойтуш ду хууш. И никахь дина, и шена зуда ярхьама дина долуш долу. ХӀара динна цхьа бегашна а даьккхина, забаре а даьккхина, шайн лаамашна кӀела а дигина, хӀуманаш лелош болу нах, валлахӀи, АллахӀана хьалха жоп дала дезар ма ду цо. Уьзза бусулба а бу шаьш бохуш, дӀа а бастабелла, цӀармат а бевлла, эвхьаз а бевлла лелаш болу нах буй, шух масал хилла, шу аш жоп дала дезар ду шуна АллахӀан гергахь. И уьзза вай юьйцуш йолу, и цхьа журналист ю бохуш, ЧГТРК, тахана ахь хӀинца цуьнга хаьттича ала тарло-кх цо, хӀокхахь шунаш ма бу, иштта дӀалелаш шаьш бусулба бу бохушехь, аьлла. Цундела хӀара хӀуманаш, хӀара дукхах болу, хӀара нах хӀинца хӀокху тӀаьхьарчу хенахь хӀара цхьа иштта, цхьа известный личность, хӀокхара цхьа Ӏалашо ю аьлла хета араяьккхинарг. Стага ша дине вало лууш валахь, цунна уггар хьалха АллахӀ вовзийта веза. АллахӀа вовза а вовзийтина, и АллахӀ дукха а везаш, ша деш дерг хӀун ду а хууш дине вайта веза. Хьайн цхьа интерес кхочушъян, хьайн цхьа план чекхъяккха, цуьнга ахь шахӀадат дала дайтинера аьлла маттехула чекх ца долу иза. Цуьнан бусулба ца хуьлу иштта маттехула шахӀадат далийна, цул тӀаьхьа цхьа а Ӏамал йоцуш, цхьа а хӀума доцуш, я цхьа а бусалбанал доцуш иза леларх. АллахӀ Дала нисдойла вай нийсачу новкъа тӀехь.